My people, I don carry better ogbonge tori come for una. This one na wetin dey shake online o. Still concerning our mama Iyabo Ojo. Hey, una know say for some time now drama dey online o between Iyabo Ojo and Very Dark Man as they dey give themselves gbas gbos up and down. And this time, Iyabo Ojo don come out o to come call out Seun QT o, come slam am online o, as he also vow to jail Very Dark Man over Mohbad 65 million naira claim o, no be small thing. Iyabo Ojo don respond to Seun Kuti support o for Very Dark Man amidst the defamation allegations. So my people, una no like miss out for this story wey I get for una. Just wan go on a short break o. Make una no go anywhere, make una relax. But I come back to come yarn una the full koko. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, now welcome back to my channel. As I was telling una, this story e hot well well. So we will dive into the sweet gist wey I get for una for today. Nollywood actress Iyabo Ojo, she don come respond o to Afrobeat singer Seun Kuti public support o for Very Dark Man. Una know say Seun Kuti o be don come out publicly o on live video, come dey voice out in support for Very Dark Man. Say wetin Very Dark Man dey do, e nice o for wetin Very Dark Man dey do. Seun Kuti be dey yarn Iyabo Ojo. Dey tell am say if Very Dark Man accuse am for wetin e no do, instead of am to dey arrest am, say no be to dey arrest am every time arrest. Instead of am to arrest am, make him sue am. At least that one o, him go go court for that one. Than to carry police o, dey arrest am. Say police now, wetin police now dey do, say he no like am. This one na wetin Seun Kuti o be dey come out publicly be dey yarn. Say police now, wetin they don dey do now na to protect the rich o instead of the poor. And so wetin don dey happen now? Say police now na just one-sided, one-sided. Say every small thing police, police, police. Say e no nice at all. Na wetin Seun Kuti o be come out publicly dey voice out in support for Very Dark Man. Now Iyabo Ojo don come out to come address Seun Kuti. Come dey explain her reason o for pursuing a case this thing against Very Dark Man. According to Iyabo Ojo, e say Very Dark Man o accuse her and others o of taking the sum of 65 million naira from people to pursue justice for the late Mohbad Aloba, a claim o wey she herself she deny. Say na wetin make am pursue this case. She come also dey clarify o, say she for no pursue this case o, if say Very Dark Man o be no make another accusation o against her. So say Very Dark Man continue to dey drag her online every time, unless she for no pursue this case. But as e be like this, she dey pursue this case to the last. Hey, my people, no be small thing. Iyabo Ojo come also dey reveal say she spent her own money o to lawyer up during Mohbad's case, contrarily to what Very Dark Man dey claim. To say she even use her own money to provide lawyer o for Mohbad case. She come dey talk say the way wey Very Dark Man dey do things, e no nice. Come dey talk say e say Very Dark Man dey see say wetin she dey do, e no nice o, or the way wey she dey follow up this case, e no good. If him get him own opinion, make him, why no come police? Why he no come police station to come make him own opinion o? Say they go welcome am well. But instead, he gats go online to go dey accuse her of things. Dey also dey command her on things wey she go do, with the one wey dey right or the one wey dey wrong. Say person wey she don reach to born. Say all these kind of things, say she no like am at all. Na thing make her now don come pursue this case now to the last. She come also dey share say her partner o, na no Polo Okoye, don advise her before wey she drop the case, but Very Dark Man come also go dey target am after Davido wedding. Una know when Very Dark Man and Polo dey come even enter better blast o online. She come vow to see the case o through to ensure justice is served. Hey, my people, make una recall say this Seun Kuti be publicly show support for Very Dark Man o. Dey declare am as a necessity. Say we need Very Dark Man o for this society wey we dey like this. Kuti's comment o come come in response to the music executive o Polo request for him and others to distance themselves from Very Dark Man. According to Seun Kuti o, Very Dark Man serve a necessary purpose o, particularly in holding corrupt politicians o and their enablers accountable. Say Very Dark Man, say we need Very Dark Man for this country o, with wetin im dey actually dey do. Say Very Dark Man no dey fear. Say na one man like this wey no even know who, no wan care who be who. If you fuck up, im go call you out. Say na Very Dark Man, the kind of person wey Very Dark Man be, say na wetin we need for this our society. Im come also believe say Very Dark Man get the ability to mobilize people against these individuals, which himself o no go fit do. Say the kind person wey Very Dark Man be, you no go fit see that kind person. You go hardly fit see that person o for our society. For one video wey e share for im Instagram, Seun Kuti come dey emphasize o, say why im value im relationship with Paulo, e no go fit publicly order am around. Say even if say im get good relationship with Paulo, but Paulo no get any right o to dey order am anyhow online. E come also dey stress the importance o of earning respect o. Dey state say elders must earn respect. Say if elders want respect, dem go need to earn am. Hey, make I yarn am exactly as Seun Kuti be come out come yarn before Iyabo Ojo address the whole issue. He say, "I have a good relationship with Paulo, but that doesn't give him the right to order me publicly. Even if Paulo has helped me, he can't order me publicly. If he had called me on the phone, I would probably have cut ties with VDM by now, because I don't know how much the beef is worth to him. So that's what I see in the relationship that we all have with ourselves. VDM for me is a necessity. Very Dark Man is a necessity because he can do the personal, but I don't know how to. Very Dark Man can bring the people against the agents of corrupt politicians, those people with the spirit of the politicians, those politicians enablers who use their fame to bully the powerless." This one na wetin Seun Kuti come out as im dey voice im support for Very Dark Man and see say im stand o by wetin Very Dark Man dey actually do before Iyabo come also share im own side of the story on why im still dey pursue the case o about this, you know, Very Dark Man. Say that one, im go pursue the case to the last. My people, how una take see this story? Because this case, e no dey like something wey go stop anytime soon. Because the thing, the way the thing now dey hot on social media o, every day by day, every minute, every second, if Very Dark Man talk, Iyabo Ojo go respond. If Very Dark Man talk, Iyabo Ojo go respond. The way they take dey call themselves out up and down or dey blast themselves online, e don too much. My people, if una get wetin to talk concerning this matter, una go straight to the comment section. Make una drop una thoughts and opinion there. Thank you for all the support wey una don dey support my page. Na twale for that one. And if you never subscribe, make una hit the subscribe button o, so una go dey updated or notified o anytime I drop hot cocoa like this one. And also like and share o, so your families and friends o go also know the cocoa wey dey happen online. So we don come to the end of the segment for today, my people. Hope say una like am well well.